too good, him never really. Weh yuh call it? Weh yuh call it now? Puppy love. Him nuh go in. Know nothing bout, I mean, that's a woman thing. Oh, God Almighty. Come on, mi team. A girl teach mi bout sex. Mi never know nothing. Bella, tell him seh dem deh time deh can't go in, no. Yes, but I mean, never used to like it. Mi nuh like when she come over di yard. Yuh understand, about two a dem and di same one. A what time? A what time we done this night now? Come on, mi team. Spider-Man. Mek di fuck go. Dem want spider plant, yuh know. Dem want plant. Shoot. I know mi will get it back, but get it, man. I mean, lose. Yeah, wind up pon front chat. Dem time deh a dugu dugu we calling. Nothing nah go in. So thank you. But yuh nuh go far. King, New Lana, Bleachy West, Mafia Boss, Alena, Princess K. O'Neil, everybody big up. Thank you guys so much. Oh, Spider-Man lose. What we great Spider? Mi bumbo. Oh, we still up on it. A Spider-Man lose. Looking at your face. Thank you, Bree. Yo, man, no, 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 Jesus Christ. Alright, we have to again. Follow me, follow me back. No, follow me back now before we start fire again. Why you so hot to me? Because you unfollow me. And mi shoot up because you unfollow me. You too much. Mi a friend now. Shut up now. Alright, we are friends. Mi mouth deh. Mi nuh see no mouth. You supposed to have mi see your teeth and see. Oh, mi lock dem. Unu think seh yuh want another chance? Which another chance, bro? Not you want me or not? Him nuh lose, mi do it. You got to get there. Without fear. Dummy, Dummy, yuh know seh a true yuh nah talk to people dem. So dem seh mi a wrong. What is wrong? So what does that take now? Bella. Yeah? Let mi see how much yuh deh pon di ranking. Yuh deh at 10. Yuh deh at 10. So, yuh and Jerry and unu a top 10 inna Jamaica. So, yeah. Yeah. Fine. So, try go pon it. Yeah, Jerry. Hey. Listen. Bella. Yeah? Your aim is fi go number one. Yeah. Yuh and Jerry. Yeah. So unu need fi put in more work and more hours. Oh, so mi haffi come live regular? Right through. Oh. So when di week done Sunday to Sunday. Yeah. Yeah, so like how, today a when? Monday. Monday, the 12th. Alright, ranking start from last night, 12 o'clock. Use the tax routine, use the tax. So yuh have until Sunday, 12 o'clock, fi prove unu strength and unu team, 'cause unu have a team. So yuh haffi tell dem seh, yuh shoot this week fi go number one. 'Cause yuh deh a 10, yuh a gwaan good, so try chop down score. Oh, mi like that. Jerry a gwaan good, man. Number 10 inna Jamaica. Yeah, man, thanks, man. Yeah, mi really nah pree, yuh know. Mi know yuh nah pree. Mi just left Bella to di something, yuh know, 'cause yuh know mi and Yeah. And a that's why people dem a seh, oh, oh, 'cause one time mi did hear unu a catch up and yuh a seh yuh want money and this. How yuh fi get money and yuh nah rank? Long time, a long time. We get you, man. Yuh haffi rank. Yuh haffi rank fi get money. No, we did get dem a long time, that about 2 year ago, innit? Lie. Oh, a year ago. A year ago. Chat, unu catch a bumboclaat speed. Please. Come on, my team, catch a speed. Yeah, thank you. Come on, Galaxy, no. Thank you. Catch a speed. Galaxy. And Twitter and that. We got to get Mali, Mali, catch a speed, man. Guys, one, no, guys, 1 minute done, 1 minute done, 1 minute done. Speed, guys. What the bloodclaat? Speed. Ready? No, she not start it. Hold on. Yes, come. See her there. You ready for the rub-a-dub style? Rubber rock, you gonna get, you know. Rub-a-dub, bloodclaat. Come six, get up, man. You ready for the rub-a-dub style? Yes, dance, yes. You have to hurry up when you have to wine fast. Huh? Yeah. No, but rubber rock. No, man, you have to wine fast, wine fast, yeah. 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 Go down, back down. Yeah. Go down underneath it. Wine up on the girl. Yeah. On the girl. Whoa, step on it up. Yeah. Pull it. Yeah. Grab it. Stop it, no, stop it, stop it. All right, the baby come, you have to stop. The baby come, you have to stop. Baby, take it. I hear that, I hear that. Hey, that must be a name. A Gabriel teaching there, nine nine. A Gabriel. How mi get baby so fast? Yuh get baby fast? Man. Guys, power tap yuh screen deh, guys. Chat, power tap yuh screen deh, chat. I mean, she seh, Shawty. Hi, guys. Oh, bad baby, nice baby shape, baby hand. Mi see baby face, huh? Yeah, see baby face. No, it's a dolly. It's a dolly. A real baby. Oh, mi see baby face. Not a real baby. Not a real baby. And a dolly, a real baby. A dolly. Why? No, man, don't go and go. Enjoy mi holiday. Don't go restart now. Then mi nuh come fi entertain nobody fi di whole a mi holiday inna 3 o'clock now. Where di Donia sitting? He must seh him get banned or something like that. Him get banned. Dem know dat seh fi reset him live, him get restrict. Donia go restart and come back now. Alright. Yeah, we a wait fi yuh. Candy, mi a go DM yuh something, yuh hear? Yeah, babes. Tell dem I and later. Tell dem later. Tell him, tell her, yeah, I and later, 'cause we want make emancipation thing. Yeah. We want to celebrate it too, yuh know. We can enter the whole day. Whole day. Yuh know, man. But yeah, so you have to be on so you can reach number one. The holiday. Who a call mi? Mad ones. Dem a call mi done. Why people yuh nuh watch mi a wash and mi can't go wash and now dem a call yuh? No, dem seh yuh a wash, I a wind up. Mi nuh fucking lock it off. A mi want drink a beer. A mi want unwind. Yuh know dem way deh, yeah, that's, yeah, man, what I do. What yuh mean fi buy Jerome a washing machine? But the money deh buy the beer, mi nuh see the money deh come. Bad people. Nella. Two beer, she nuh buy, better buy two beer. Nella. Yuh know how long mi deh yah so a wash all now, mi can't reach away. Nevlon, weh yuh gone left mi? I think she buy one for me and one for you. I ain't name Dylan. Nevlon. Oh. Oh, yuh change the water. Mi deh a wash. Jerry, different money inna deh, yeah. Boy, this a sun a come like it never hot. Yeah, dem nuh wash and stay live. Mi can't stay pon live, so. Dem man look like a pay foreign things him get. Short time we a get this summer. What yuh mean fi buy Jerry one washing machine and a Jerry washing machine, yeah, so? Look. A Jerry new brand washing machine this out here, so, my love. See deh? Unu know dem lifestyle, yeah? A Jerry washing machine this. Better nuh ask.